Sonalina, Nachausi Yamna Soxenkri, Mahagozi, depression nari, Mahaki braingi, Kanjan Beheman Badegi, Function Tobogi Changne, Asuki Matik Wang. Normal function oidri, higher functioni, Hosito Ribasi, Nachogi braingi conditionsi. Deep thinking Asuki Matik Tobana, Maramoraga, Nachausi, Huzik, Ikuidana, Trumarama, Fumt Lapayabagi, Chamsam Wang. Mui Magam Hakchangbu, Puriba brain amana, function Togadaba Chang dagi. 3.5 hena function tawri Sur Kumar da pakana Doctor aduri kamaina tawni Don't mind kaisu khanganuda ai lady adu ta chogi punsibu hanagi punsida lakna bu honabada mabu normal life ta lakna bu honabada nangi thawdang yamna chawi Doctor ai kari tawjo haibano aina piba hida khudimak matam chana pizaba ta chawbu wakal nunga henba pothanba magi haukraba thawdoksing tamna tamna kaunaba Pakatpayaba, Kudong Tiba Taudokamata, Mabu Yang Bidaba. Yariba Makaidi, Achikpada, Madom Pamandaba. Matam Chana, breakfast biba, Matam Chana, lunch biba. Masinangina Tony Sur. Surna, Kamzari Doctor. A doctor gave us Kudimak, Namnavatazagi. Amata Suduna Honajagi. Okay, Adadi, Achetkin Bataugi. Tachogi Daxindo, Numidang Wayam, James Tilanagi. Uri Numidang, Chak Topaga Pizaba Hobiro. Isabagi timing do ay charge semaga piragi. Dr. Sonali do ado haram laga yamna thuna thokre. Aduga James ta haraklami. James, sala sila o thankre. Adubu James ti gari do thago da bai ngai duna lermi. Sonali tholopu baga gari gi thong do hangdoraga. Doctor kakhatpiro. Sonali gari da kakakre aduga hare. Tharo jalasi. Gari do start tawge hek tawbaga Surkumar na. Doctor Amtanga bikoba. Kari tawri sir, hingin ebo. Masasi pu biko doctor. Kari gi besano. Idang lamtak laibagi. Doctor na lakpibagi charge yori. Kapak sagi ranang. Ha, ay si ato para ba. Pumna mag-ayi itaw ni. Ay naloy na honagani. Yari ko, ay chali. Asi haramaga Dr. Sonali gi gari do pai kay tawkri. Sur Kumar do tangag-tangag yung na lehui. Mani. Dr. Sonali, ibo jawagi family ka yamna naknaba marini. Malayagi best friend ni. Imong animag amata oy nilay zarambani. Dr. Romila, Dr. Sonali gi mamani. Mahagay ni gi doctor ni. Malaya na sana to'y pukpagi delivery do mahang nataw kibani. Ado ba malaya lay kidabadagi imong animag lap na kibani. Ado gi matong matam kralerga mo ibo jawagi mama sanahan bilay kidre. Ado gi matong amo ikuy-kuy dana sana to'y lay kidre. Sanatoy lekidabadagi adu maglap na bahaybado oikri. Imong ganido sanatoy gi karma phawbadi laami. Adugi matung amuk phawba lakhidre. Dr. Mama Machado Sonali samatamda Dr. Tambagi Changki Bangalore da. Asama Dr. Sonali Surkumar amadi Purnima makhoi na punna honabadagi hojik ibo jawagi condition kharadi phagale. Mahaki brain gi problem thoidong na rubo hoidre. Normal function oire haibasu yare. Kaisa chinganingai oidri masida sunatana ibo jawbagi punsi hanagi normal life ta tamna hanjala ami matamnadi kanabu sungai bidi nongmagi lepa leitana asuma sumjatki ngarang dagi ngasi dagi hayeng dagi hangchit kanana su tanarude kanana su pharude adumak chatki adumak inarki matam kaubi mahaki tung hainaru batawdana masana khangna dumak Taibang nawa oibido taibang thawai machado kuire takidaba mapau kuire ukidaba nuksirabi saktamdo kuire takidaba nuksirabi khoithumlabi nawa magi khonjaldo engineer ibo jawbagi naitong pokchabi mamomdo pamuna thamjabi thoibido mapa oibagi thamoila kanungda chena loduna kisikiduna thamjabi sana thoido jehi tarani thoi khakki oina malem khongda jarambido aduma pubiki aduma munbiki Matam kaubi mahagna asumna magjatki asumna magloiki Nongmagi numini ibo jawbodo mangol da khabar paduna phamni khabar do pana asum wakhalama khali nga khalaba tungda mahak tumi lerami matam da nakandagi atapa khonjal haireklami tamcha breakfast leizari chana batawbiro ase harega ibo jawbogi mangda thariba table dugi matakta breakfast set ta thami Ibungi bema surga nabani ware ibungi nungai naba pothana ba honabada ibungi punsina lari makhaidi nakhoi ni bu kawre ko Purimana karino tamchao
Tamchong na habiribatupo karigi wadoino ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯉꯝꯂꯤꯕꯈꯩ ꯇꯥꯝꯆꯧꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯗꯣꯏꯅꯤ ꯍꯣꯠꯁꯨ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯅꯤ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕꯗꯣ ꯕ꯭ꯔꯦꯛꯐꯥꯁꯇꯣ ꯇꯞꯅ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯏ ꯑꯇꯣꯟꯗꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯇꯣꯟꯒ ꯙꯥꯀꯨꯃꯥꯔꯒ ꯕꯥꯠꯔꯨꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯌꯦ ꯇꯥꯝꯆꯧ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯅꯊꯧ ꯇꯧꯖꯔꯨꯔꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯁꯨꯔꯀꯨꯃꯥꯔꯒ ꯅꯕꯥꯅꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯅꯕꯥꯅꯤꯗꯅꯦ ꯇꯥꯝꯆꯧ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯨꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯝꯆꯧ ꯀꯔꯤ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯖꯧꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦ 이찬 파리 칸바도 어둠 따로 남서우디 이야이다 남저 소이봉가 나팍가 오이네 통르게 소이봉가 나팍 아야이버가도 빨락바다 이보저보도 파리 잉칼레이 이보저보니 잉칼락보드다 뿌리마 스삿하이 남저우디 소이봉가 나팍가 빰바드다 남저우기 비자나바 하이드나 나랑 다쿠마르네 레렉바니 이보저보도 까리 칼루라바노 캉디 나학 투미네 레이슬루리 통오통 남저우 짜기 하그네 땀죠. 아시 하람라가 뿌니마도 만웅다 짱크리. 이보저보도 소이봉가 나팍가 통바 얌나 빰자바니. 마텔라시 마기 페브라이니. 아두가 마텔라시 말레야나 이보저보다 얌나 또이네 통라가 비자바니. 뿌니마 팔락바두다 이보저보도 소이 라우키바니. 마기 타모이기 마베마도 강닝닝 승라키. 아두고 토이네 칸질루드리. 까리부 따루도이나 카나. 아samnang hakleira matungda 뿌니마도 호비호비 amuk thokla-ami. Tamcho, chagloi, saringai da hanan chathongna batawbiro. Hoi, changamo, tamcho lage. Apsan na makoy puna, chak to chaminari. Chak chana, ibochobana. Sura. Kari tapi ka tabi bacho, hikta takbiyo. Ay ngasidi, nangwanda wakraige. Purima, nang sudaw. Huzi, ay gilayriba, lanthom, property pumnamak. Ay yatun gamingda, loina palabani. Maduga marilay na ba, document sing, ay na nakoy ni de sinarani. Humnamaksi nachagini khalaga nakhoi na ngak sendana thamo aigidi nakhoi humnatana kanasu leitre atunbu matik chaba mi mo ohen mai base aigi pandam aduga muna lekhidrabi aigi chathoibi gi mingda children home ama linkhatsira haina sakhali nache malai ringai da nangna lekhiba awangi inkoldo madudoina sagat bawrusira haina khali bani na baina humnamaksi nabani gi na thawni thaba pumnamaksi nabani nene soidena bu khonagadabani kana no nangna sina phani khanba mystery singdo adu unaro tanaro thabaksi yamna thuna hongnaba toksine phagani baijo nasila loina ma phanaba sinjagi purnima makhuna tamcho kari hapcharu khoge yare ibungidi loina yare nangsune chathongnaba tawro yam hawi ichen genjangse asamna chak toklaba matung ibojobodo magi kada changlai aduga ngahak pothagi haina phamungda ipoi nga thaboi tawduna lei adubu khangnu nungsirei magi thoibido machina tamna soli momon sunoi papa gi thoibi papa gi nungsibi nangse papa ne amna nungsiganu haibasu yadab adum nungsiba ningsinglaru gi haibasu yadab adum ningsingba papa ne sabo adum ningsingba nang bangmali nangna bangmanbadagi thokibani thakdokto papa gi mangda thokiba thakdok oirabasu ichabu papa na khamba nang haude adum chakki papa bu thanam laga nangdi papa na barbi achoba silerki nang gari manungda dum phamlaga leram harga nangdi papa gi tung tumine ilame adu mami ta tamna ushinki ibo chobado aduga musu tamna hari papa gi ningai chobi papa na haibi indebi mama gi nakta nungane layuko mama na haibi bubokta nungti gi phunga wari hial papa ne chagi mingda children home ama linkhatkani nangum icha gumbi angang mayam ama thamgani makhoi bu mafuk thanai ne pizagani makhoi de pizaba khuding chagi ne yada ta boyuko pare baba office aluki nang mama ka bubu kana haibe luko ningai tawgon asi harga ibo chobodo lekhidrabi macha thoibido manakta hek leiba dongna wari sari tapna matomta ngahak mondrangda tawraba matung ibo chobodo officer kadabagi tholakli channa lawrmi sur tabro tai bai mungdagi khumlei kana unadoina unaramo yam thuna ko hauna bu songta khangan kho ai office pagdang chalu khige hoi bai chatpiro ai phana ba sinjaramagi asam nei bo chobodo magi driver akashna gari de haplaga thaudina chakri numitugi nungdangni purnima do masado he henaramdi masado ningkok chai sing honaribado mahak tofom chafam ama ikhang khanglamdi tumina sukhali
Karino ni ngasisibo asumna nongmata tawkhidri isasisu ihai ningde yasu haraudi kari thoklakaba ibo asum tumina khali purnima do mayam cha ising chaba toknaduna magi kada tumba changnakhre purnima machanupa atonga mapuroibagi mathada ningaidana tumli ahing thingjalakle michik mira khol tadre ahingi achikwa mahakna ningaidana tumlibi ahing thawai kayagi tumba kaini khanduna pusin sena jaribi tumlibi thawai singdo ahingi chekla kayasu kaujeng harau kayasu achikuma buki zabana tumin tumilena khre makhau pongna khunglamba singdo adubo taibang nawa apikhak mapok thina pokhibi pikna ulen nangkhibi pathawoibagi maphamda palemoigi magi mathada kijanauza phangkhidrabi nauna sena khaina bagi maijakna langoi chenkhibi pirangtana magi marup oijakhibi singel lakta atenbi lerang lakta su tentakpi unsi tena laklambi singel ne di hairaga singel laisak tamlamdrabi lerang ne di hairaga lerang laisa tamlamdrabi umsa nabi lerang do gawrabrana khoibo ahing ichi khulakpada he nungsirabi thawai oibi thawayo nongdol thakta tagup taranga libi thaja kobi ahakna nungsirabi thawai nangina phamda yawa khara haizagi na pachikna tabikho ngasi korong nungsira malem leida khongda biru panthau maikei pham yobiru naning tamna chen chongduna sanabiru panthau ingkhol chaigo nungda wanglen mikup kharadang amuktan na hanbirau ngaijaramgi thaja kobi ahakna thawai oibin hakbo asumna sanathoigi thawai machado thaja mabu wanglen mikup kharadang bidai toramlaga tamna kumtharakle asum tamna kumlakpana malem leida yorakli panthau magi sanga yorakli sumang matonda leplari Purnima do laisang mayadada lay ising saiduna lerami sanathoy do Purnima gi manakta nason pingna changlaktuna khangalagi matagum ya Purnima do khangpre khangi ima Purnima na khangmodo bada sanathoy do tik noglami Purnima na leithorakpada sanathoy orambatuda hima angaubiya nangoire khangrani ne khangradi kaino angaubi nangbo nine haune kari hage nangbo pedorino nine gi thoi nine se lay ising sairi bani ado thoi nangbo asukoi base kadai da chatluki airo nine hoine kadai da lairuge banangbo ado bura nine asi laibakta asi laibakta nangdi kadori riba ai sira dudi nine ai asi bani kari gi sidoni ujabo icha thoi bi sibaya ponte nine gane atonga icha thoi bi ga akoi hum punane nungaine leithoktoini nine ising chaiba lore imungda changasila o nine ga chak thongdu urasi aduga hauna jaraga ne tumthoknaba aidi imungda changba yaroi nine chango ai lehurage icha thoibi imungda changbada kanana yade haribano yumse icha thoibi gini nangi yumni adu nine aigi yum oidare atonge oizaro nine hau kaidoroge bima ai kaino ma habiura haibiyuni nine aise nangi na cha oiningbra oiningi adudi aise nangi na cha oiroko hoine oiragini ado nine aise nine gi na cha oirakanda thoibi dum kaubiyuko hoi kauge ado nine ai chalage kaigino kadai jake hairino asi laibaktane mama gi manakta ai mama ga bobokane akoi hum puna leimineyi mama na ngairamani chalage nine chakhibe yaroye thoi nine ga leisila o khare le ga la ke nine hazikti ai lakpa yakhiroye ai nine gi nakta soidena lakhini ai chalage nine ai chale asi haiduna sanathoido asam lapthokre una mamido asama samangkhre Purnima su sanathoi kapna yengduna thoi nang kadai dano nang chatkino thoibi nang chatkino asam nahi gi kaptuna sanathoi na chakhibado yengduna lehawi ngahak leraba tungda Purnima do mikap tholei aduga mamitto akoi bedu ko hingengi adubu kana sudi nangna da tumliba machanupa atonda mungengi aduga gyan menta dabida atongi makukta munali aduga tapna hawalaga phamungna makhongda tingthoktuna amuk phami mamit ani disu pirangtana ichocholami makhuna mamaido pulap nantharaga machina tapna sonje muthokpa mangnida sinani dena aina ngasise
ihe henedaba tafung khangdaba ma isada phaukhibado asamna sana thoina hairam leba singdo ningsingluraga Purnima do kapling lakli milo pirang I haurei makol thokna hiki klaungna kapli Purnima do nine gi thoi bi adonagi nang hena nuksibani nine gi naktala o nine nang bu lak pangai ri nine gi naktala o Surkumar do Purnima na kapata bada mikap thokli ado Purnima na torom libado bada fuklaung hawgali Purnima bu khangkon kon sinbirami Purnima kaidore ha kaidorge se kapkanu se ahingni ibai joktardi lanam khankini nangna nungai trido kaino engonda hayo Kumar ekhoi gi thoido hasi agi mangna la ame mahak la ke hai matam krangai ramu ai soidana la kani hairami ba ekhoi thoibido ya dinok sikre mangduda yum sisu aton gi ohelo hairami ba nine gi thoi nine wari nine gi thoi nang nine gi nakta khara thuna la o thoibi nangna tawrisi ba karino nang bu kadai da chalino Tose, sum kaptuna le badi aroi. Pento pusu kara tamsi. Mioi bagi lai bapu kanana le pangam doino. Khang bata bani. Matung tarakpa kari oigani habado yeng bata bani. Asi haiduna Purnima do tamna thembini.